Ҡоҙағый, ҡоҙа. Беҙ һеҙгә алып килдек ауылда ҡалған туғандарҙан, оло ҡоҙағыйығыҙҙың күстәнәсен ҡабул итеп алығыҙ. Учалы яҡтарына ҡаршы алырға йыйылған кейәүҙең күршеләре, туғандары, яҡындары, дуҫтары, ҡоҙа, ҡоҙасалар. Һаумыһығыҙ! Алып килдек һеҙгә йәмле әй буйҙарынан, Мәсетле яҡтарынан ялҡынлы сәләм! Беҙҙең яҡта килеп төшкәс, ҡаршы алған ауылдаштарына, туғандарына, күрше-күләндәренә, дуҫтарына бүләк итеп, кейәү ҡыҙ әҙерләгән суҡты тарата. Бөгөн шул суҡтарҙы алдылар инде иң зирәктәре, эштә уңған батыр егеттәре. Улар монда күп. Күпһегеҙме? Кемдәр суҡ алды? Бөтәһе лә, бөтәһе лә. Молодцы! Ҡыҙҙың артынан кейәүгә сыҡҡас, аның бирнәһе менән һандыҡ кирәк. Бына ул һеҙҙең алдығыҙҙа һандыҡ ултыра. Был, әлбиттә, бик ябай һандыҡ түгел. Һандыҡтың үҙенең ҡомартҡыһы, ул ҡомартҡы һандыҡ, ул турала пока әйтеп тә тормайбыҙ. Тик аның бер яғы бар. Ул һандыҡты кейәү егет һатып алырға тейеш. Һеҙ әҙерһегеҙме, кейәү балаҡай? Был һандыҡты беҙҙең һатып алырға. Әҙер. Афарин. Әгәр ҙә һандыҡ тулы булһа тупылдар, буш булһа туҡылдар. Әйҙә, тикшереп ҡарайыҡ әле. Эй, буш та. Буш кеүек күренә. Туҡта, туҡта. Тупылдай, тупылдай, һандыҡ бик тулған. Молодец. Ә хәҙер һандыҡты һатырғабыҙ. Иң төпсөк кәйнешеңде ултыртабыҙ. Һатып алышаһың инде хәҙер. Владимир, я тебе продаю сундук не бесплатно. Мне надо два зеленых 100 рублей. Сами зеленые и сами 100-рублевые. Давай решай. Два зеленых больших. Один не хватает. Ваши аплодисменты, какой он! Будешь умереть, не продам. Хорошо, Ваненька. Нет, один давай и все. Нет. Почему один? Нет, не хочу. Намного хватит. Держи. Нет. Хорошо, аплодисменты дайте ему. Вот он, заман балалары. Не хочу. Будешь умереть, не продам. Такой или другие? Вот эти оба дай мне. Три, два. Ну все, продаю. Бына туҡта әле, ни бит әле. О! Ничего себе, кемдәр улар? Был буйҙаҡтар, холостяктар. Үҙҙәре, үҙҙәре. Ана шулай килтерҙек. Опа! Ох, ана шулай. Алып киттек. Еңгәләре, счастливого полета. Ана шулай. Ташлар, давайте вынимаем. Астағфирулла. Тәүбәләр, былай уйламайым хәҙер. Ужас какой. Һандыҡты бит алыуын алдығыҙ. Ә асҡысы да беҙҙә. Егеттәр, все очень просто. Сейчас просто берем их и Хәҙер асҡысты һатып алыу кәрәк. Вот так вот. Бәләләрен салабыҙ. Күпме кәрәк, күпме аҡса кәрәк. Әйтегеҙ. Күпме биргәндәр? Риза. Дуҫтар, ярҙам итегеҙ, помогите жениху, и это будет быстренько. Йомартлы. Ну, ярай, бара, бара. Бында ҡыҫтылар күп, әйҙә ҡаршы тормайыҡ. Давай, ярай. Алайыҡ, алайыҡ. Биргәндә алып Биргәндә алып ҡалайыҡ әле. Күпме бирһәләр ҙә алайыҡ, алайыҡ әле. Марат, давай. Ой, так. Инде биргән Ключи, ключи. Все-таки беҙҙең инде Нимә? Беҙ бит икенсене яратабыҙ, матурлыҡ. Эйе. Шунда сюрприз кәрәк. Монса яратабыҙ, әйме? Эйе. Ҡайҙа яулыҡтары? Эйе. Шунда берәй матур нәмәң. Матур нәмә, берәй зәмзәм һыуҙар бирмәгән нишләп булыр инде дип әйтә, эйе. Зәмзәм менән һыуҙары булһын тиҙәр. Аһа. Әйҙә әле. Беҙ Шундый матур ғына орамал. Матур яулыҡтар, әлбиттә. Оба! Ладно, жених вот подготовил аплодисменты Трофиму. Он знал, что надо. Хорошо. Рәхмәт. Беҙ Так, Әдилә шуны яулыҡ. Кейәүенә бына ҡыҙҙар шундый матур бүләк алып килдек. Кейәү йомарт була. Йомарт икән. Дуҫтар, шәп. Шәп. Отлично. Бик ҙур рәхмәт. Башҡа дуҫтар һәр ваҡыт һеҙҙе поддерживать итәләр. Это самое главное. Әйе. Ә хәҙер беҙ һандыҡты кейәүенең разрешениеға асып күрһәтәйек. Унда нәмә бар? Ниндәй матур-матур бирнәләр, бүләктәр, ниндәй сюрприздар бар икән был һандыҡта. Шуны ҡарайбыҙ. Бына ҡарағыҙ әле. Кейәүгә сыҡҡанда иң беренсе нәмә булырға тейеш? Йомшаҡ мендәре булырға тейеш. Уларҙың баштары йомшаҡ мендәргә тейеү менән рәхәтләнеп, ләззәтләнеп, татлы төндәр кисерергә тейештәр, тәмле-тәмле төштәр күрергә тейештәр. Таң атҡаны һиҙелеп тә һиҙмәҫкә тейештәр. Конечно, шундай йомшаҡ мендәргә баштары тейә. Төндәр, төндәр оҙон булһындар. Шулай. Риза. Риза булдыҡ. Ә быны рәхмәт. Ҡуйындарығыҙ һыуынмаһын. Ата-әсәйҙәре ҡунаҡҡа килһә, улар ҡаршы алып торһондар. Беҙҙең балалар, балалар шулай матур итеп кейәүгә сыҡһындар, кәләш алһындар ошо һандыҡ менән. Һеҙгә бәхет, матур, мул тормош теләйбеҙ. Так, әйҙә, апайҙың һандыҡ кейәүгә бирәйек. Уйлаған уйҙарығыҙ уң булһын, йәшәгән тормоштағыҙ бәхетле, оҙон булһын. Аҡ бәхеттәр һеҙгә, ирекәйемдәр.